exlẽ nu vevitɔwo fia. Miakpɔ be le teƒe ya be edrɔ̃ yi wòku, ŋutega yi ke va nɛa va na Daniel ŋutɔ zi ɖeka. Eya megayi na ame bubuwo abe fia Nebukadnezar ene o. Meyi na fia bubu abe Belsazar ene o. Ke drɔ̃ekuku ya Mawu ɖe fia ye ŋutɔ, eya yi ke nɔ drɔ̃e gɔme ɖem na amewo le Babel fia Belsazar ƒe ƒe gbãtɔ me la, Daniel ku drɔ̃e se nane gɔme le teƒe ya be drɔ̃ekuku yawoa kple ŋutega yawoa, ɖeɖefia yawoa, exɔe hafi fia va ku. Azɔ fia ku vɔ. Nu ka ta wògakpɔtɔ le nu ya ŋlɔm da ɖi ɖo? Ɛ̃, eŋlɔe da ɖi tsã. Gake le Daniel ƒe agbalẽ ta gbãtɔ va yi ɖe ta adelia mea, eƒo ŋutɔ ku ɖe ŋutinya alo nyadzɔdzɔwo ŋuti. Eyi ta nu yi ke Daniel wɔ eyime ke Mawu ƒo nu nɛ, eyi ke Mawu ta mɔ nɛa, ye nye be etia nu yiwo katã nye nyadzɔdzɔwoa, eƒo ƒu wo katã tso ta gbãtɔ va yi ta adelia me azɔ. Eme kɔa? Ke azɔa, ne azɔ nu yi ke Mawu ɖe fiae ŋutɔ azɔa, edze va dze xã be nyawo gɔme yi ke nye ɖeɖefia. E, ta míagblɔ be eta mandrea kaka va kɔ ɖe nuwuwua ƒo ŋutɔ ku ɖe nya ɖeɖefiawo ŋuti, ɖeɖefiawo ŋuti eye nu yi wòkpɔ la, e, e, edzi be yeasɔ kloe kpakple nu yi ke the ba Babilonia fia Nebukadnezar kpɔ le ta velia me kpɔ legba ɖe yi ke e, nu xɔtunu vovovowo le eme yi ke nye sika, eɖewo nye e, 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 klosalo, eɖewo nye akɔbli kpakple gayibɔ. Eye eyɔ katã wonye fiaɖuƒe vovovowo yiwo nye Babilonia fia yi ke megbea e, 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 Media fiawo, emegbea Hela fiawo kpakple e, Roma ƒe fiaɖuɖu ava nɔ anyi. Ta azɔ míagatrɔ kpɔ fiaɖuƒe ame eneawo azɔ le ale Mawu ya le kpɔm ɖo. Mawu kpɔ wo abe elã wɔadãwo ene, eye nu ya yewo ɖe fia Daniel. Eye ne ekpɔ kpekpe velia le Daniel ƒe agbalẽ tame adrea mea, egblɔ be, Daniel xlẽ esia fia gblɔ bena, Mekpɔ le nye ŋutega me le zã me be dziƒo ƒe ya eneawo lɔ atsiaƒu gã la ɖe nu, eye eƒo nu ƒo tsɔ ku ɖe dziƒo ƒe aya eneawo ŋuti ebe wo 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 woho abe a a ahomu ene tso dziehe, anyiehe, ɣedzeƒe, ɣetoɖoƒe. Wo katã wolɔ a a nu ka atsiaƒua ɖe nu eye wo katã wonyama atsiaƒua ɖe nu eye e lã eneawo katã ƒe gbɔgbɔ e fiaɖuƒe sesẽ ame eneawo katã ƒe e e gbɔgbɔ magblɔ be Egɔme nye be wo wole aʋa wɔm kpakple wo nɔewo be yewoakpɔ be meka aɖu nɔvia dzi mahã. Ebe wole atsiaƒu dzi. Atsiaƒu la nye nu ka? Amegbetɔ ƒomea. Eye eɖanye Babel, Babilonia fia ye o, ete nye Media kple Persia fiawo ye o, eɖanye Helatɔwo ƒe fiaɖuƒe o, eɖanye Romatɔwo fiaɖuƒe ye o, Wo katã wodi be yeaɖu amegbetɔ mawo katã dzi eye ebe woto vovo tso wo nɔewo gbɔ eye ame yawo katã wonye fia fia vovovowo gbɔna anyi nɔ ge. Ebe wo katã wo elã gã ene do go tso atsiaƒu la me eye woto vovo tso wo nɔewo gbɔ. Kpukpui nea gblɔ be elã gbãtɔa eɖi dzata. Babilon ema, eye wòto aʋala abe hɔ̃ ene, eye aʋala yiwo wòto le teƒe ya, ebe wòate ŋu atso teƒe ya aɖi tsa tso ego ɖeka me go keme dzi gɔme ma, ye nye aʋala yiwo wòtoa ne wòate ŋu aɖu ame fiaɖuƒewo dzi. Eye azɔ egblɔ bena, Eye meɖe ŋku ɖe va se ɖe esime ke wòto wotu aʋala la le enu. Egblɔ be woxɔ ŋusẽ le esi be megatrɔ. mete nɔ tsatsam o. Eye wotu eƒe aʋalawo le enu eye wokɔe dzi tso anyigba dzi hetsɔe ɖo afɔ wotu ɖo afɔ dzi abe amegbetɔ ene eye elã wonye vɔ ele abe amegbetɔ ƒe nɔnɔmea eye wotsɔ amegbetɔ ƒe dzi nɛ ne mi nuxexlẽa dzia ase gɔme. Míaƒo ƒu tsɔ ku ɖe fiaɖuƒe gbãtɔ dzi ŋuti yi ke nye Babilonia ƒe fiaɖuƒe. Míaƒo tsɔ ku ɖe Media fiaɖuƒewo ŋuti. Míaƒo tsɔ ku ɖe Hela ƒe fiaɖuƒe kpakple eh, Romatɔ ƒe fiaɖuƒewo ŋuti. Míakpɔ fiawo ƒe dziɖuɖu, fia la ƒe dziɖuɖu, fia la ƒe dziɖuɖu ɖe fiaɖuƒe mamlɛawo dzi, ɖe fiaɖuƒe vovovowo dzi. Eye eye dzi gblɔ bena, Ewɔla va ɖo, anyigba katã ƒe wɔla va ɖo, fiawo dzi fia va ɖo, aƒetɔ dzi aƒetɔ va ɖo. Kpukpui wuietɔ̃ gblɔ be, Ebe meɖo ŋku anyi le ŋutega la me le zã me, eye mekpɔ, eye kpɔ ɖa, eye kpɔ ɖa nane zɔ kple alilikpowo le abe amegbetɔ ene. Mía Ɖela ya, Yesue ya, míaƒe xɔnametɔ ya, ame si ke gbɔna fia ɖu ge ɖe nuwo katã dzie ya. Ebe ɖo ŋkui be le ta velia me la, ekpe ɖeka tso yame yi ke ame aɖeke ƒe asi meli o eye wògbã fiaɖuƒewo yiwo katã le anyigba dzi eye wòyɔ anyigba blibo la katã dzi. Ebe mekpɔ la, mekpɔ amegbe, amegbetɔvi aɖe ƒe nɔnɔme to alilikpowo me. Eto dziƒo ƒe alilikpowo me ele abe amegbetɔ ene heva heva ke ɖe amegã ɖeɖi la gbɔ eye ebena Yesu ŋutɔ gblɔ bena nenema be amegbetɔ be aɖi le dziƒo lilikpowo dzi aɖiɖi va abe amegbetɔvi la ƒe nɔnɔme ene eye be ava ebe ame ya yi ke woɖe fia la eva dziƒo Mawu la gbɔ, eva amegã ɖeɖi la gbɔ eye wokplɔe yi ɖe egbɔe. Wokplɔe yi ɖe egbɔe eye wo eye kpekpe wuienea ebe wotsɔ ŋusẽ, wotsɔ bubu nɛ kpakple dziɖuɖu nɛ eye wotsɔ e, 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 ŋusẽ na fia ya, e, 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 Mesia ya, na dziɖula ya eye wotsɔ nu ka ŋutikɔkɔe bubu, wotsɔ dziɖoɖo si ke li tegbee ɖe adukɔwo, gbegbɔgblɔwo katã woasubɔe. Egbea, mlɔeba la, klo sia klo adze nɛ, aɖe sia ɖe aʋu eme bena Yesue nye Aƒetɔ eye bena woasubɔe. Eye dzi gblɔ be eƒe dziɖuɖu li tegbee. eye enu mayi o, eye eƒe fiaɖuƒe la magbã hã o. Kpekpe vevɔ adrelia la vevɔ adrelia gblɔ na mí be, ebe wotsɔ fiaɖuƒe la, dzeɖoɖo kpakple fiaɖuƒe ƒe ŋusẽ le dziƒo blibo la te na Dziƒoʋĩtɔ la ƒe ame kɔkɔeawo ƒe dukɔ, eye fiaɖuƒe, wotsɔ fiaɖuƒewo yi ke Kristo axɔ la ato Yesu dzi ava eƒe ame kɔkɔeawo dzi, eye be eƒe fiaɖuƒe la aɖu fia. Ye be wotsɔ fiaɖoɖo, ŋusẽ kpakple ŋutikɔkɔe katã woatsɔe ana yeƒe dukɔ yi ke nye ame kɔkɔeawo ƒe dukɔ. Eƒe fiaɖuƒe anye fiaɖuƒe mavɔ. Dziɖulawo katã asubɔe aha ɖo toe. Míaƒo ŋutɔ ku ɖe fiawo, fia la ƒe dziɖuɖu ŋuti la. Fia la ƒe dziɖuɖu ŋuti nu ame etɔ̃ ye megatsɔ fia mi le tame adrea me le ŋdi ya ke to nase gɔme nyuie akpa gbãtɔ. Miakpɔ ŋutasẽlawo kpakple amawu mavɔ̃lawo ƒe nunyanyrawɔwɔ. Ŋutasẽlawo kpakple mawu mavɔ̃lawo ƒe nunyanyrawɔwɔ. Eye akpa velia, míakpɔ Mawu vavã la ƒe fiazikpui kpakple yeƒe Mawu vavã la ƒe dziɖuɖu. Eya eƒo ŋutɔ ku ɖe amegã ɖeɖi ma yi ke nye Mawu gã la, yi ke li tso mavɔ yi ɖe mavɔ me, tso mavɔ yi ɖe mavɔ me, ye be fiaɖuƒe, fiaɖuɖu li tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Eya míakpɔ le akpa velia yi ke nye Mawu vavã la ƒe fiazikpuia kpakple eƒe dziɖuɖu. Akpa tɔ̃lia, míakpɔ e, dukɔwo katã yiwo to vovo abe e, e, Babel be, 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 be fiaɖuƒea abe e, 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 Helatɔwo tɔ, e, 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 Persiatɔwo tɔ kpakple Romatɔwo tɔ la, wo fiaɖuƒe me katã nu la tso eye azɔa woaɖo game na dukɔ kpɔtɔeawo alo trɔ̃subɔlawo. Game anɔ anyi na trɔ̃subɔlawo. Ye nye akpa etɔ̃lia. Míakpɔ akpa gbãtɔ yi ke nye ŋutasesẽ kpakple nunyanyrawɔwɔ si ke tso Mawu mavɔ̃lawo gbɔ. Ekpɔa fiaɖuƒe mɔ katã yiwo nɔ anyia, womevɔ̃ na Mawu o. Wonye dukɔ kple fiaɖuƒe yiwo me Mawu vɔvɔ̃ aɖeke meli o, eye togbɔ wole fia ɖum gɔ̃ hã, nye le va woƒe fiaɖuɖuawo dzi. Míava e, míekpɔ be Roma fiaɖuɖua yeƒe nuwuwua eƒoƒo na mí le ta velia me. be fiaɖuɖu ma yi ke nye Roma be Romatɔwo be fiaɖuƒea anye fiaɖuƒe yi ke nye gayibɔ kpakple etu be fiaɖuƒewo katã la tsaka. Vɔ fiaɖuƒe mawo katã e, fiaɖuƒe ma yi ke nye Romatɔwo be fiaɖuƒea egbɔna anyi nɔ ge kaka avɔ wogɔna asi trɔ ge le ŋuti va se ɖe esime ke ye Kristo ƒe futɔa, Kristo ƒe futɔ yi ke nye aʋatso Kristo la ava ado eye va se esime ke Mawu ƒe ŋusẽ aɖeɖe axɔ ŋusẽ le esi atsrɔ̃ leke ƒe fia amewo Mawu yiwo ado go tso Romatɔwo be fiaɖuƒe alo woƒe dziɖuɖu la me. Eye akpa gbãtɔ ya míaƒo ƒu tsɔ ku ɖe ʋiʋli yi ke nɔa anyi ɣesiaɣi le trɔ̃subɔlawo dome eye womalɔ̃ be Kristo nava o. Le Mateo ta blaeve-vɔ-ɖekɛlia, Yesu gblɔ be Fiaɖuƒe atsi tre fiaɖuƒe ŋuti eye anyigbaʋuʋuwo kpakple dɔwɔamewo anɔ anyi be nu vovovo yiwo katã gbɔna anyi nɔ ge. Luka ta blaeve-vɔ-ɖekɛa kple blaeve-vɔ-adea ebena nu geɖewo ava ame geɖewo ƒe dzi alolo le nu siwo woakpɔ ta eye elabe aʋawo eye wo katã wonye nu ka ma etrɔ̃subɔlawo ame mavɔ̃mawuwo ƒe edzre kpakple ʋiʋliwo kple aʋa yi wɔm wodzanɔ wɔwɔm eye wole aʋa yiwo katã wɔ ge kpakple ŋutasesẽ nuwɔnawo katã. Míava akpa gbãtɔ le akpa gbãtɔa dzi yi ke nye aʋa sesẽ yiwo trɔ̃subɔlawo hehege ava. Míakpɔ Esaya ƒe agbalẽ tame wuiadre kpekpe ame wuieve. Esaya ƒe agbalẽ tame wuiadre kpekpe wuievelia. Ebe baba na ame geɖewo. Ale dukɔ geɖewo ƒe gbeɖeɖe wole gbe ɖem abe atsiaƒu ƒe gbeɖeɖe ene. Romatɔwo, Yesaya taflatse tame wuiadre kpukpui wuievelia, ebe ɖe dukɔ geɖewo ƒe gbeɖeɖe wole gbe ɖem abe atsiaƒu ƒe gbeɖeɖe ene. Dukɔwo ƒe hoowɔwɔ wole hoo wɔm abe etsi sesẽwo ƒe hoowɔwɔ. Kpukpui wuietɔ̃a, kpukpui wuietɔ̃a gblɔ be dukɔwo le wo wɔm, wole hoo wɔm abe tsi geɖewo ƒe hoowɔwɔ ene, ke eblu ɖe wo ta eye wosi yi ɖe adzɔge adzɔge. Míaƒe Mawua dziɖulae Yesu la ɖu dzi ne míawo ya. Ekpea fika ame nɔa to hã eye dzi ebena eye woasi ayi adzɔge dzɔgee eye woɖe wo ɖe nu abe gbe ƒuƒu le ya nu le towo dzi kple. eyali le ahomu nu ene. Nu ka gblɔm wole? Ebe ɖe dukɔ yawo katã ƒe hoowɔwɔ la, wo katã nu gbɔna atso egbea eye ekpe ma yi ke ge tso dzia gbana wogbã ge eye ana be fiaɖuƒe mawo katã yiwo nye sika, klosalo, akɔbli, gayibɔ la, wo katã fiaɖuƒe mawo gbana gbagbã ge godogodo eye Kristo ƒe ŋusẽ akaka wo, agbã wo kekeŋ eye woanɔ abe towo ene ye to ma ayɔ anyigba blibo la katã dzi. Nu velia yi ke míakpɔ gakpɔ le teƒe ya o ye nye míakpɔ elã vovovoawo le yi ke nye dzesi na trɔ̃subɔlawo ƒe tasesẽnuwɔnawo. Ekpe elã ya yiwo katã yiwo Daniel kpɔa wo dzɔ nɔnɔme yi ke le vovovo la, nu ka ɖem wole fia? Ɛhɛn, ta nu yi ɖem wole fia mía akpɔ nubabla yeyea me. Ne wobe elã, elã wɔadã, nu ka ye wonye o? Petro ƒe agbalẽ ta velia, Petro ve, ta velia, kpekpe wuievelia, Petro velia, ta ve, kpekpe wuievelia, ebe, Ke ame siawo le abe lã nyasamanɔsitɔwo. Ekpea, wobe wonye, wobe wonye lã, wole wo yɔm abe elã le woaƒe nuwɔna me, ale yi wosena nu ta, ale yi ke womekpɔa mlɔanyi na ame o, ale yi ke wowɔa elã nu ta la, woƒe nuwɔna la anɔ abe, ese gɔme azɔ oa? Woƒe fiaɖuɖua, woƒe nuwɔna anɔ abe, anɔ abe elã nyasã manɔsitɔ siwo wodzi hena léle kple tsɔtsrɔ̃ le woƒe dzɔdzɔm nu la ene. Wobe wogblɔa busunya le nya siwo gba ŋusẽ ma yiwo katã fia dziɖula yiwo katã, efia vovovo yiwo katã la, Wo katã wole tsɔtsrɔ̃ ge le wo ŋutɔ ƒe dzɔdzɔme la nu. Gbɔ va Daniel ƒe agbalẽ me, eta adrelia, kpukpui wuiasieke. Daniel ta adre, kpukpui wuiasiekelia. Azɔ egbe ele be wona nuawo gɔmeɖeɖe Daniel. Nu kae nye lã mawo ƒe gɔmesese yi ke le lãwo si o? Ebe emegbe mebia nye tsito le lã enelia eyi ke mele ŋugble dem medzi be mase gɔmea, ebe woɖe gɔme nɛ la, ebe wo, wo, wobe emegbe yebia nyae tso elã enelia si ke to vovo tso bubuawo katã gbɔ, ebe ŋɔdzi kpakple vɔvɔ̃ le enu, eye eƒe aɖuwo nye ega yibɔ, eƒe fewo nye akɔbli, eɖu nu, gbã nu, hefanya mamlɛawo kple afɔ. Ebe yi ke be yeaɖe ŋku ɖe, ase, akpɔ yeƒe elãnuwɔwɔ, yeƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye, elã enelia ƒe nuwɔna ɖe. Ebe yemete se gɔme o. Kpukpui vɔvɔ etɔ̃lia ena mínya be ale wògblɔ enye si, Lã enelia ƒe fiaɖuƒe enelia enye ele fiaɖuƒe enelia nye ge. Ebe lã enelia ɖe ele fiaɖuƒe enelia nye ge. Ta egɔme be elã gbãtɔ anye fiaɖuƒe gbãtɔ, lã velia fiaɖuƒe velia, lã tɔ̃lia fiaɖuƒe etɔ̃lia ye lã enelia ele fiaɖuƒe enelia hã nye ge le anyigba dzi. Ekpea fiaɖuƒewo yiwo gbɔ le anyigba dzi nɔ ge. Ta fiaɖuƒe gbãtɔ nye Babilonia ƒe fiaɖuɖu le anyigba dzi. Emegbea Media fiaɖuƒe gbɔna anyi nɔ ge. Etɔ̃lia Hela fiaɖuƒe gbɔna anyi nɔ ge eye mamlɛtɔa Roma fiaɖuƒe gbɔna anyi nɔ ge. Enelia ma, wo katã wogbɔna fiaɖu ge le anyigba dzi. Wo katã le anyigba fiaɖu ge le anyigba la dzi. Ta wone gɔmesesea tso kaka dziƒo ke eye woto vovo tso nɔnɔewo gbɔ eye ebe wo le anyigba blibo la katã vuvu ge egbea eye be wole anyigba wole anyigba blibo la katã woafanyae agbe godogodo. Babel ƒe fiaɖuƒea enye gbãtɔ eye Daniel kpɔe be wò fia Nebukadnezar. Wòe nye fia, èɖu fia ɖe anyigba blibo la katã dzi. Ame si ke nèlɔ̃ be nenɔ agbe, nɔna agbe. Ame si ke nèbe nekua, kuna. Nenema pɛpɛpɛ yi ke fiaɖuƒe ma va yi vɔa, nenema pɛpɛ ke wòanye na Hel, ɛ, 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 Media fiaɖuƒea hã. Wo hã wokpa tse ɖe anyigba blibo la katã dzi la. Na, na dzɔ dzi na nɛ be atsɔ ame aɖe aƒu gbe ɖe dzo mea, ewɔnɛ faa elabe eɖu anyigba blibo la katã dzi. Eye ne miƒo, ne mibu tame tsɔ ku ɖe Alexander le Grand yi ke nye Hela ƒe dziɖula gã dometɔ ɖeka, miakpɔe be ŋutasesẽ kpakple eƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye. Ne mitso ema dzi va yi ɖe ame enelia, fiaɖuƒe enelia yi ke nye Roma fiaɖuƒea, míekpɔ hã eƒe nuwɔna. Vɔ fiaɖuƒe enelia ya me kea, fiaɖuƒe bubu gbɔna dzɔdzɔ ge tso eme, eye ama ema anɔ fia ɖum va se ɖe eme ke ye aʋatso Kristo la ava egbea. Eye ne ama ana dzesi amewo le anyigba dzi, ne ame aɖe mexɔ dzesi ma ɖe ŋgonu oa, maƒle nu o, masa nu o, mayi teƒe aɖeke o le anyigba dzi o. Eye Mawu nya gblɔ be míanɔ ŋudzɔ eye míadze si yeƒe xexlẽme be ame ƒe xexlẽme wònye. Kristo ƒe futɔa nɔ dzesi ke le sia míadze sii egbea. Eya gama mee Kristo ava kɔkɔ eƒe hamea, Kristo ƒe hamea, eviawo, yebe eyeme yomedzolawo akɔkɔ wo dzo hafi fiaɖuƒe sẽta wɔ woanyra wɔ hlɔ̃nu ya ƒe nuwɔnawo gbɔna nu ka dodo ge le anyigba dzi gama mea Mawu viwo ya wokɔkɔ dzo yi dziƒo ɖa vɔ ame aɖe gblɔ nam be la be amen eye ebena anyigba blibo la katã agbẽ eye wòafanye godogodogodo eye nu tɔ̃lia ye nye ŋutasesẽnuwɔna yi ke anɔ eh, trɔ̃subɔlawo dome. Woƒe ŋutasesẽnuwɔna. Ne miekpɔ woaƒe ŋutasesẽnu, kpɔ ɖe nu, ne miekpɔ Nebukadnezar ale wòsẽ ŋuta ɖoa, nɔvinye ma ɖevie, yeƒe nuwɔna ɖevie. Ne mitsɔ Media fiaɖuƒea hã ƒe nuwɔnawo, ŋutasesẽnuwɔnawoa, ɖevie. Nɔvi, mekpɔkpɔ naneke o ne míetsɔ Helatɔwo ƒe fiaɖuƒea le anyigba dzi. Woxa woƒe ŋutasesẽa, nɔvinyewo, miekpɔkpɔ naneke o. Eya ta Yesu gblɔ be, Ekema be xaxa gã aɖe gbɔna anyigba dzi va ge, ayi ke dome, yi ke medzɔ kpɔ o, meva me kpɔ o. Eye ebe nenye be womeɖe ŋkeke ma dzi kpɔtɔ le ame kɔkɔewo ta o la, ame aɖeke makpɔ ɖeɖe o. Vɔ ebena le Israel ta, le ame tiatia aɖewo ta la, be woana ŋkeke ma nu atso. Eƒoƒo na mitsɔ ku ɖe fiaɖuƒe enelia ya yi ke nye elã enelia ya ƒe nuwɔna vɔ̃ɖi ƒe nuwɔnawo katã ŋuti eye Daniel kpɔ elã enelia ya yeƒe nuwɔna, yeƒe ŋutasesẽ nuwɔnawo katã ebe aɖu le esi yeƒe aɖua tsɔ gbãna nu eye wòtsɔ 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 ɖuna nu fanyana nu eye egblɔ be ebe eya to vovo na elã etɔ̃ yiwo nɔ anyi do ŋgɔ nɛ eye ebe edzo amewo nɔ esi eye edzo amewo ma wonye fia alo fiazikpui amewo eyiwo katã le Romatɔwo ƒe agbalẽ Roma fiaɖuɖua me eye edzo amewo le eta ma kpekpe ame nyia ta andre kpekpe ame nyia ebe meɖe ŋku ɖe dzoawo eye kpɔ ɖa dzo sue aɖe do tso wo domee dzo sia egbea Kristo be futɔe ma. Gbã, ebe edzo ame etɔ̃ ɖe do go gbã awɔ aʋa eye awɔ aʋa kpakple wo eye aɖu wo dzi. Ebe ŋku anɔ wo si ebe ele abe amegbetɔwo ƒe ŋku ene. Wona amegbetɔ ƒe nunya enu anɔ dzo ya wo si edzo lo enu le wo si le ƒoƒom le busunya gblɔm busunya ka o. Emawo yiwo katã Kristo ƒe futɔ anɔ gbɔgblɔm le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ evelia tave kpekpe tɔ̃lia ebe ame aɖeke megable mi o to mɔ ɖeke dzi o be ŋkeke be ŋkeke ma mava o ebe ava vɔa ke do ŋkɔ ne sia la ebe ɛɛ elabena kpekpe evelia migana woate mi ɖa kaba tso miaƒe tamesusu me o migana woado vodzi na mi o ekpe ha eha yiwo katã le anyigba dzi vovovovovo la geɖewo gbɔna megbe de ge tso xɔse la gbɔ. Womedzava ɖo kpe tsɔ ku ɖe eh, alo anɔ te gbe ɖe Yesu ƒe vava ƒe nya dzi o. Akɔkɔ ha, eh, Kristo be ame kɔkɔewo kɔkɔ dzo dziƒoa, womegbɔna gbe te ge ɖe nufiafia vevi yawo dzi o. Kɔkɔenyenye, ne mele ame aɖe me o, mate kpɔ Mawu oa? Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ be dɔwɔna, womedzava nɔ egbe tem ɖe leke ƒe nufiafia vevitɔwo dzi o. Egɔme nye be ha geɖewo gbɔna megbe de ge tso nyateƒe ya gbɔ. Ta ele be míado dzi ne míedi be mía asi ɖa tso gbegblẽ yi ke le ŋgɔ gbɔna dzi la. Hame geɖewo gbɔna gege dze ava ge dze fefe, ɖematsɔleme, hadzedze kpakple dzidzɔkpɔkpɔ nuwɔnawo me. Eye Biblia bena, elabe ŋutifafa gake ŋutifafa aɖeke meli o va se ɖe esime ke gbegblẽvi la la do. Ta mianye bena gbã ebe megbedede atso Mawu gbɔ la va gbã eye woaɖe nu vɔ̃ me si ke nye amegbetɔvi la ɖe gbegblẽvi la ɖe go kpekpe tɔ̃lia me kpekpe nelia Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ evelia ta eve kpukpui enelia. Ebe ame sia tsi tre eye wòɖoa eɖokui ɖe dzi ɖe nu sia nu si woyɔna be Mawu alo nu si wosubɔna la dzi. Eye Kristo ƒe futɔ ya ela va a, a, Satana gbana ŋusẽ do gee eye gbana eɖokui do ge ɖe dzi elabena ado eɖokui ɖe dzi wu nu sia nu yi ke woyɔna be Mawu, ale bena eya yi ke nye le eɖokui yɔm be nye Mawu la, wòabɔbɔ anɔ anyi ɖe Mawu ƒe la me. Eya gblɔ be yee nye Mawu. Medo gbe ɖa be gama me manɔ anyigba dzi o loo. Nyemanɔ anyigba dzi ɣemaɣi me o loo, elabena Kristo ƒe futɔ ya yi ke Satana le ŋusẽ gã na gee eye wòawɔ aʋa kpakple ame sia ame eye agblẽ nu kpakple ŋutasesẽ nuwɔnawo. Eya ta Aƒetɔa le yɔwòm be, Dzra ɖo, evinye, dzra ɖo hafi ne kpẽ aɖi, ne amewo akɔ ame kɔkɔewo adzo, ye nye ame yiwo ku le Kristo me woakɔ wo dzo gbã, ye nye ame yiwo ku, nye ame yiwo kpɔtɔ le agbe la, woatɔ míaƒe nɔnɔme eye woakɔkɔ mía. Migana míanɔ tsɔtsi go dem o. Migana míanɔ tsɔtsi gbɔlɔko yim o. Mina be míadzra ɖo be ne Kristo va la, wòakɔkɔ mí ayi ɖe dziƒo míanɔ anyigba dzi ɣemaɣi me o loo. Kpekpe ame atɔ̃lia. Egblɔ be, Alo ɖe mieɖo ŋku edzi bena esime ke megale mia gbɔ la, megblɔ nu siawo na mi oa? Be eyi ke mele mia gbɔ ɖa, meɖo ŋku nu siawo na mi oa? Ɖo ŋku, ɖo to, ɖo to, ɖo to. Nɔvinyewo, gaƒoƒo yi ke me míele fifia ɖe, egogo Yesu ƒe vava kpɔ dɔwɔƒe agbalẽ tso ta gbãtɔ ɖe ta blaeve-vɔ-enyia me. Mikpɔ ale ke woɖo kpe nya vevitɔwo dzia? Elabe ga ma me la, e, woɖo kpe dzimetɔtrɔ ƒe nya dzi, dɔyɔyɔ ƒe nya dzi ye nukunu kple dzesi ƒe nyawo dzi woɖo kpe. Eye ne miekpɔ dɔ yiwo katã apostolowo wɔa, miakpɔ be womeɖo kpe e, nu vevitɔa yi ke nye Roma ƒe fiaɖuɖu ƒe nuwɔnawo dzi o. Ta ame aɖewo gagblɔna be mina míanɔ dɔ ƒe agbalẽ ƒe nuwɔnawo me. Ao! Nɔviwo, megale dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ƒe nuwɔnawo me o, elabe fifia ɖe, ne miese gɔmea, míele míele nuwuwua ŋutɔ kekeke vɔ. Míele nuwuwua kekeke vɔ ta mi maga be mía agbugbɔ ayi ɖe nukokoawo yiwo nɔ anyi va yi tsã me o vɔ boŋ la, mía ne miekpɔ Luka ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-ɖekɛa kpakple e, nufiafia yiwo katã Yesu wɔ le e, Mateo ta blaeve-vɔ-atɔ̃lia mea, nɔviwo, nyawoe ewɔ nukunuwo, ewɔ dzesiwo, vɔ mianye be Kristo be futɔa egogo mi ye nenye be meɖo dzimeƒu sese mele asiwò alo nyametsotso kplikpa mele mewò ne àte ŋu asi ɖa le Kristo be futɔa gbɔ oa, ebe ɖe ebe ne wome wometso ŋkeke ma o la, ame aɖeke makpɔ ɖeɖe o. Ta susu ma ta abe xɔsetɔwo egbe la, menye be míaga be míanɔ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ƒe nuwɔnawo me ao. Mina míadze si nu yiwo le dzɔdzɔm egbea, nu yiwo gbɔna dzɔdzɔ ge. Mina míase egɔme elabe dzidzime yi ke kpɔ nu yiwo ƒe gɔmedzedze la, Aƒetɔ le gbɔgblɔm na mí be mía anye be ame si ke gbɔna Yesua, ele nu ka? Ele agboa nu. Ebe si ke menɔ mia gbɔ la, meɖo ŋku nu siawo dzi na mi ŋkeke madelia. Ebe eye azɔ la, mienya nu si ke xea mɔ nɛ bena woaɖee ɖe go le ye ŋutɔ ƒe azãgbe dzi. Ŋkeke madrelia. Ebe elabena sedzimawɔmawɔ ƒe nya ɣaɣla la le dɔ wɔm ŋusẽtɔe xoxo. Ɖeko wòle be woaɖee afia le nu si ke aɖee fia la le mɔ xem va se ɖe fifi. Kristo ƒe hamea, Mawu gbagbe ƒe hamea, yi ke nye Kristo ƒe ŋugbetɔ la, hame yi ke le anyigba dzia, ye koe. Eya ta wòbe ɖe míayi aɖe gbeƒã nyanyuia na nuwɔwɔ katã elabe mele mɔ dzi gbɔna, mele agboa nu, mele agboa nu eye mava akɔkɔ mi adzo nenye be wokɔ hamea dzo vɔa. Kristo be futɔ ya azɔ o gbedoɖalawo ɖeke meganɔ anyigba dzi o ɖe, anɔ mɔ xem nɛ o ɖe. Ame aɖeke yi ke me mɔ ƒe gbɔgbɔ ƒe nunana lea, megale anyigba dzi o, agaxe mɔ nɛ o, agatsi tre ɖe eŋuti o. Ɛhɛ̃. Gama mee ɛ ɛ ɛ ɛ mɔxenu aɖeke megana anyi nɔ ge nɛ gama me o. Ta ele na mi le nyanya be ɖe sedzimawɔmawɔ ƒe nya ɣaɣla le dɔ wɔm ŋusẽtɔe xoxo vɔ loo. Ɖeko hamea yi ke le anyigba dzi tae mekpɔ ɖeɖe go kpekpe. Ame nyia gblɔ be, Eye tete woaɖe sedzimawɔla la ɖe go, ame vɔ̃ɖi ma. Menye ame vɔ̃ɖi le mɔdodo dzi be nya gblɔm wole o, menye amegbetɔ vɔ̃ɖi le ao. Ele ƒoƒotɔ ku ɖe Kristo be futɔ ya ŋuti, gbegblẽvi ya ŋuti, yi ke la ɖe eɖokui fia le Satana ƒe ŋusẽ me la, ebena tete woaɖe sedzimawɔla ya ɖe go, ame si Aƒetɔ Yesu la wu kple eƒe numegbɔgbɔ eye wòatsrɔ̃e to eƒe vava ƒe ɖeɖefia la me. Neva atsrɔ̃e, neva atsrɔ̃e. Yesu aɖe eɖokui afia anɔ hame, anɔ ayame taflatse akɔkɔ hamea eye ŋke ƒe adre anɔ anyigba dzi eye amewo la kpe fu, amewo la ɖu aya. Ke ƒe amadre le xaxa gã megbe la, Kristo agatrɔ gbugbɔ ava kple eƒe ame kɔkɔeawo eye wòaxɔ fiaɖuƒe, anyigba dzi fiaɖuƒewo katã ɖu fia ƒe akpe ɖeka. Akpe ɖe Mawu be nye hã manɔ fiaɖuƒe ya me loo eye míaɖu fia kpakple Kristo tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tame wuiadre. Nyaɖeɖefia tame wuiadre kpekpe wuievelia. Daniel ƒe agbalẽ ta evea, woƒo ŋutɔ ku ɖe edzo ame ewo ŋuti. Lãdzo ame ewo ebe eye edzo andre eƒe ta andreawo nye eto andre siwo dzi nyɔnu la bɔbɔ nɔ. Ebe wone ŋusẽ. be woaɖu fia gaƒoƒo ɖeka kpakple lã la kpekpe wuietɔ̃, kpekpe wuietɔ̃lia. Ebe neneme sia, neneme siawo la tameɖoɖo ɖeka li na wo. Tameɖoɖo ɖeka li na wo. Woɖo tame ɖeka tsi tre ɖe Yesu ŋuti. Woɖo tame ɖeka kpakple abe Satana tɔ ene. Woɖo tame ɖeka abe tsɔtsrɔ̃vi la ene. Eye ebe eye woatsɔ woƒe nutete kple ŋusẽ la na elã la kpekpe ame wuiene. Ebe ame siawo awɔ aʋa kple wo alẽvi la, eye alẽvi la aɖu wo dzi, elabena aƒetɔwo dzi aƒetɔ kple fiawo dzi fia ye wònye. Eye ame siwo li kpli la, nye kpakple wò alo nye hã mele eme. Mebe nye hã mele eme la, gblɔegblɔegblɔe mase gblɔ be mele eme aɖu fia kpakple Kristoa. Ebe ame siwo li kpakpli la, woawoe nye ame yɔyɔwo kple ame tiatiawo kpakple nuteƒewɔlawo. Aƒetɔ la awɔ mí míanye nuteƒewɔlawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpa evelia na mawunya. Míakpɔ efiazikpuia kpakple Mawu vavã la ƒe dzeɖoɖowo. Daniel ƒe agbalẽ eta adre. Daniel ƒe agbalẽ eta adrelia kpukpui wuietɔ̃. Kpukpui wuietɔ̃lia ebe eye meɖo ŋku ɖe anyigba le ŋutega me le zã me kpɔ ɖa nane zɔ kpokpowo labe amegbetɔwo ene heva ɖe heva ke ɖe amegãɖeɖi la gbɔ eye wokplɔe yi ɖe egbɔe wokplɔe yi ɖe egbɔe kpekpe wuiene ebe wotsɔ ŋusẽ wotsɔ bubu wotsɔ dziɖuɖu nɛ eye dukɔwo katã anyigbadzidukɔwo kpakple gbegbɔgblɔwo katã subɔe míabe Kristoa ema eƒe dziɖuɖu li tegbee eye enu mayi o eye eƒe fiaɖuƒe magbã hã o. Esaya ƒe agbalẽ ta eve kpekpe ame enelia. Esaya ƒe agbalẽ ta eve kpekpe enelia gblɔ be eye adrɔ̃ ʋɔnu na anyigbadzidukɔwo eye woatso nya me na dukɔ geɖewo, woatsɔ woƒe yiwo atu ekodziwoe eye woatsɔ woƒe akplɔwo atu ehe gobɛwoe. Dukɔ matsɔ yi toƒe vava. Kristo yi ke va ɖu dzi, Kristo yi ke va ɖo eƒe fiaɖuƒe anyi yi ke nye fiaɖuɖu eƒe akpe ɖeka sɔŋ ebe dukɔwo maga awɔ aʋa kple wo nɔewo azɔ o, eye dukɔ magatsɔ yi ɖe wo nɔewo nu azɔ o, eye womagatsrɔ̃ womagasrɔ̃ aʋawɔwɔ hã azɔ o. Nu gbãtɔ míakpɔ Fia mavɔ la ƒe dzadzɛnyenye, eye akpa evelia míakpɔ anyigbadzifiawo ƒe tsɔtsrɔ̃ ye akpa tɔ̃lia míakpɔ Fia mavɔ la ƒe nuwɔnawo. Nu gbãtɔ míakpɔ Fia mavɔ la ƒe dzadzɛnyenye kple eƒe ŋusẽ. Kpekpe ame asiekea ebe kpekpe ame asiekelia. Whose garment was white as snow, that the purity, the purity of the eternal King. Ebe fia mavɔ la ƒe dzadzɛnyenye, fia mavɔ la ƒe of his head like pure wool. Ebe And it says, kpekpe and ame his wuie throne was atɔ̃ like the fiery flame, ebe and his wole wheels ƒom ƒu ku as ɖe burning fia as mavɔ ya burning ŋuti. fire. Look at verse 10. Kpekpe ame In verse ewolia 10, Daniel ƒe agbalẽ the ta first adre stream kpekpe issued ewolia and came ebe forth dzotɔsisi from tso before egbɔ him. gbagba ɖi bababa. Thousands, A- ame akpe teƒe thousands, akpe le He's talking of subɔm. multiplication, thousands, Ebe ame akpe multiplied by thousands, akpe and akpewo thousands and thousands, akpe teƒe akpewo innumerable yewo mate angels ŋu of axlẽ o. God. Mawudɔla akpe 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 akpewo, akpe teƒe akpe akpe akpewo le eƒe ŋkume eye wòɖi ʋɔnu eye wòke agbalẽwo mava le ʋɔnu fia fiazikpui ɣi la ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe game o. Yi ke ame sia ame yi ke nɔ anyigba dzi kpɔ tso Adam dzi va se ɖe ame mamlɛtɔ yi ke woadzi le anyigba dzia, nu yiwo katã wowɔ, nu sia nu yi ke wowɔ, ne wometrɔ dzi me o, wometsɔ woƒe nu vɔ̃ ke wo o, eye woƒe nu baɖabaɖa yiwo katã wowɔa, eye ne womeklɔe ɖa, tutui ɖa o la, wo katã le ŋɔŋlɔ ɖi ɖe agbalẽa me, eye wogbɔna ʋɔnuwo agbalẽ siawo tsɔ ge adrɔ̃ ʋɔnu wo. Eye ne ame aɖe, eɖanye fiawo, ame aɖe, eɖanye dziɖulawo, ŋutsuwo, nyɔnuwo, eɖayi sukuwo, meɖayi suku loo, ame sia ame, tsɔtsidelawo, menye tsɔtsidelawo, ame sia ame, ame yi ke eyi tsɔtsi kpɔ o, menye tsɔtsi kpɔ o, ame sia ame si ke wobe ŋkɔ womekpɔ ŋɔŋlɔ le agbegbalẽa me o la, wotsɔnɛ ƒu gbe na gbe ɖe dzota la me. Ʋɔnudɔdrɔ̃ li eye agbalẽwo hã le egbɔ. Medo gbe ɖa be ɣemaɣi me la, wò ya ànɔ Kristo ƒe akpa dzi loo. Gblɔe la be manɔ Yesu ƒe akpa dzi, fiawo dzi fia ƒe akpa dzi, eye woatsɔ wò nu vɔ̃wo ƒe agba ada ɖe Kristo dzi, ye Kristo adro wò nu vɔ̃ ƒe agbawo, eye gbegblẽ kple nu vɔ̃wo ƒe tohehe mava dziwò o, elabe Kristo xɔ eku, wò kua ku ɖe tewòƒe eye ya va nye afi, e, nuka, e, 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 nyametsola le mia kple Mawu dome. Psalmowo, ta wuiɖekɛ. Psalmowo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui ame enelia. Ebe Yehowa ƒe gbedoxɔ kɔkɔe la le eƒe gbedoxɔ kɔkɔe la me. Yehowa, ame si ƒe fiazikpui le dziƒo la ƒe ŋkuwo le ekpɔm, eye aɖabawo doa megbetɔviwo kpɔnɛ. Yehowa doa ame dzɔdzɔewo kpɔna kpekpea madea ebe ana dzoka, e, dzoka nadza, dzoka, dzoka nadza ɖe ame vɔ̃ɖiwo dzi, eye dzo, aŋɔ kple ya xɔdzowo anye woƒe kplumenu. Kpukpui adrelia, Elabena Yehowae nye nuteƒewɔla, eye wòlɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Dzime dzɔdzɔe tɔwo akpɔ eƒe ŋkume. Míaƒe Mawu nye dzɔdzɔetɔ, ele kɔkɔe, ele dzɔdzɔe, ele enye nyateƒetɔ, eye Biblia bena elɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Edzime dzɔdzɔetɔwo akpɔ Yehowa ƒe ŋkume. Eye ame yiwo tsɔ woƒe agbe ɖo anyi be yewoanɔ nu vɔ̃ wɔm la, mianye be Mawu ƒe ŋkuwo dza eye melɔ̃a nu vɔ̃ wɔwɔ o. Eta adrɔ̃ ʋɔnu nu vɔ̃ wɔlawo katã. Ŋusẽ le Mawu ya si, enye Fia mavɔ. Nu velia míakpɔ le teƒe ya enye tohehe kple tsɔtsrɔ̃ yi ke ava anyigbadzifiawo dzi, anyigbadzifiawo dzi kpakple anyigbadzinɔlawo, fiaɖuƒea me viwo, ame yiwo katã le anyigbadzifia mawo ƒe fiaɖuƒe me, eye wo hã woƒe nuwɔna le abe lãkli mawo tɔ ene. Woƒe nuwɔna eɖi fia mawo la, Mawu ahe to na wo. Mawu adɔ wo alo atsɔ wo de gbegblẽ me. Daniel ƒe agbalẽ ta adre kpekpe wuiɖekɛlia. Ebe meɖo ŋku anyi le nu kpɔm le nya gãgã siwo gblɔm lãdzoawo le la ta. Ebe meɖe ŋku ɖee va se ɖe esime ke wowu lã, wogblẽ eƒe kukua eye wotɔ. dzoe, wotɔ dzoe. Kpukpui wuieve, kpukpui wuievea, ebe woxɔ ŋusẽ le lã mamlɛawo hã si eye woɖo agbenɔɣi na wo va se ɖe ɣeyiɣi kple gaƒoƒo dzi. Míakpɔe bena ame yawoa xaxa la vɔ dzi gakea wogbana eto he ge na wo le mlɔeba la. Nyaɖeɖefia tame wuiene kpekpe ame asieke. Nyaɖeɖefia tame eta wuiene kpekpe ame asieke. Ebe ye mawudɔla bubu si ke nye tɔ̃lia la dze eyome le gbɔgblɔm bena, Na ame aɖe, na ame aɖe le anyigba ƒe teƒe ka teƒe o, na ame aɖe wobe kpɔ nya yi mexɔ nya mawo dzi se o, kpɔ nya be nya kpakpawoe ma. Aha, ebe ɖe ne ame aɖe, ame yiwo katã gblɔna be wobe kpɔ ne edziƒoa ne ne ge va anyigba hã ne ge va lo kpɔ nya mekam o. Ebe ne amea ɖe amea ɖe de ta agu na lã la kple eƒe legba eye woxɔ eƒe dzesiwo ɖe eƒe ŋgonu kpekpea me wo ena eya la no Mawu ƒe dɔmedzoe ƒe aha si wometɔtɔ kɔ ɖe eƒe dɔmedzoekplu la me o, eye woatsɔ dzo kple dzokpe awɔ fui le mawudɔla kɔkɔewo kple Alẽvi la ƒe ŋkume. Le Alẽvi la ƒe ŋkume kpekpe wuiɖekɛlia, ebe eye woƒe fuwɔwɔ kple dzudzɔ la tu tso dziƒo le dziƒo yim tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me, eye ame siwo de ta agu na lã la kple ame si ke xɔ eƒe ŋkɔ ƒe dzesi la, womakpɔ dzudzɔ zã kple keli o. Esaya tame wuietɔ̃. Míakpɔ be fukpekpe la va keke bliboa katã dzi. Esaya tame wuietɔ̃ kpekpe ame asieke. Ebe kpɔ ɖa, Aƒetɔ la ƒe ŋkeke la le gbɔna. Egbee nye amegbetɔwo ƒe ŋkeke lo. Amegbetɔ le eɖokui dom ɖe dzi, enye eɖokui kɔm ɖe dzi. Mate ŋu eya, mate ŋu axe mɔ na nu ya be madzɔ o. Mate ŋu ayi yame faa, mate ŋu ayi dzinu me faa. Ɛ̃, amegbetɔwo ƒe ŋkeke mee ya la. Ɛ̃, abe aleke wonɔ anyi le Babilonia ƒe dziɖuɖua ƒe game ene. Biblia eye wonɔ abe wonɔ anyi le e, Midiatɔwo ƒe fiaɖuƒe me ene va yi. Eye ne dzɔ dzi na woa, woate ŋu ɖe nya ɖe go na ame aɖe e, ebe nu medzɔ dzi na woate ŋu atɔ dzoe faa agblɔ be e, ne xlẽ Biblia le suku, ne wɔ ɖeke kple lekea, míahe to na wò. Ne be yeawɔ ɖeke atrɔ amewo be dzi, ana amewo atrɔ dzimea, wole ŋɔdzi dom na amewo. Wonewɔe faa elabe Woawo ƒe ŋkekee, vɔ Biblia be azɔ ɖe Yehowa ya ƒe ŋkeke nye ŋɔdzi ƒe ŋkeke gbɔna, dziku kpakple dɔmedzoe helĩhelĩ, ne wòado gbegbe anyigba la, eye wòatsrɔ̃ nuvɔ̃wɔlawo ɖa le edzi. Ame yiwo metsɔa ɖeke le eme na Mawu o, ame yiwo ke mebia Mawu ta sena o, ame yiwo me, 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 metsɔ ɖeke le eme na Mawu ƒe nya o, ebe atsrɔ̃ wo ɖa le anyigba dzi kpekpe ɖekɛlia. Ebe matu xexeame ƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖiwɔ kple ame vɔ̃ɖiwo ƒe vodada nu fe na wo, yeatu fe na wo la, ame yiwo le agbe abe ɖe akɔnta na gbe ɖeke meli o. Wole agbe abe ɖe naneke ŋutɔ kpɔ etsɔme wɔe nu ke dzɔ ɖo dzinye o. Etsɔme ga egbe hã mawɔe naneke madzɔ. Etsɔ magawɔe naneke madzɔ. Mawu be ɖe yele fetu ge na wo ɖeka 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 kple ame vɔ̃ɖiwo ƒe dadalawo katã yeaɖo eteƒe na wo eye mate ŋutasẽlawo ƒe adegbeƒoƒo ɖe to. Eye kpekpe wuietɔ̃lia gblɔ be, Eya ta matsɔ Yehowa Zebaot ƒe dzikudodo kple dɔmedzoe ƒe gbe ana dziƒo nadzo kpekpekpe, eye anyigba naʋuʋu le enɔƒe. Yehowa Zebaot ƒe dziku kpɔ nutɔ̃lia. Nutɔ̃lia yi ke míagakpɔ azɔ le teƒe ya ye nye. We're looking at the preeminence and the permanence of the eternal Efia everlasting mavɔ la King. ƒe Sorry, eh, Daniel chapter gãnyenye. 7, Daniel ƒe we're agbalẽ reading ta before ma is andre going to míexlẽ read va yi it tsã today. míagatɔ We're xlẽ reading ke about mía the King of Kings mía and the Lord of míeƒo Lords. We're woƒo reading na mí tsɔ about ku the ɖe ancient of fiawo days. dzi We're fia reading kpakple about the eh, everlasting fia King. And mavɔ we're la reading about kpakple Christ, our amegãɖeɖi la Savior, ŋuti our kpakple Redeemer. Kristo We're yi ke reading nye míaƒe about the xɔnametɔ one, our ŋuti. Redeemer that is going to Eye come, woƒo na mí and tsɔ the ku ɖe míaƒe power xɔnametɔ yi of ke his ava resurrection. kple eƒe The dead in tsitretsitsi ƒe Christ ŋusẽ. shall rise, Ame and yiwo then katã ku le there is Kristo the me la one woafɔ. who in due time is Eye able to change ame si our ke si ŋusẽ vile le body to be ate ŋu made like atrɔ unto his body, míaƒe and we shall ŋutilã see him eh, as he eh, is, eh, and we shall ŋuti si grow ke le up kuku with ge ya him. atrɔe We're reading wòazu that again ŋutikɔkɔe in ƒe Daniel ŋutilã. chapter 7 verse Míagaxlẽ ke le 13. Daniel ƒe agbalẽ I ta ma saw andre kpekpe ame in the wuietɔ̃a me. night visions, Ʋu Biblia nyakpɔ ɖa. behold, Ebe meɖo one ŋku like anyi the le anyi Son le nye of ŋutega Man la me came le zã me with the eye kpɔ ɖa clouds of heaven nane and zɔ came kpakple to the lilikpowo ancient of le abe days, amegbetɔ and ene brought heva the ke ɖe angels amegãɖeɖi la gbɔ brought eye him wokplɔe yi ɖe egbɔe. near before him. Mawudɔlawo And kplɔe then tsɔ in yi verse egbɔe. 14, Kpekpe wuienea we're told, ebe and there was given wotsɔ unto ŋusẽ him kpakple bubu, dominion dziɖuɖu and glory kpakple ŋutikɔkɔe and kingdom kpakple that dukɔwo all katã, people and anyigba dzi nations dukɔwo katã and kple languages gbegbɔgblɔwo should katã serve him. wosubɔe. Should serve him. Woasubɔe. The time will come Game li because gbɔna the Father eye has Mawu highly Fofo la exalted edo the Son eyama that via ɖe dzi at the kakaka name, be le the mention Yesu of that Kristo ƒe name, ŋkɔa whether dzia, in heaven eɖanye or on dziƒo, le earth or anyigba dzi, under the le anyigba earth, te la, every be knee shall klo bow sia klo and adze every tongue ye confess aɖe sia ɖe that he aƒu eme is bena Lord. And Kristoe nye so all Aƒetɔ. people, Eya ta all gblɔ be nations, dukɔwo all katã, languages gbegbɔgblɔwo shall katã, serve wo him. katã woa His subɔe. dominion is an Eƒe dziɖuɖu li everlasting dominion tegbee which shall eye not enu pass mayi akpɔ away, o and his kingdom eye eƒe that fiaɖuƒe which shall magbã not hã be destroyed. o. And that gets us back Eya to agakplɔ mí Daniel ayi ɖe chapter Daniel 2. ƒe agbalẽ Look at ta that vea me Daniel azɔ la. chapter 2, we're Daniel looking ta at verse vea 44. kpekpe blaene Exactly vɔ what nea Daniel nu yi had ke prophesied Daniel in gblɔ the da ɖi interpretation kokoko of the le eyi ke dream wòɖe that drɔ̃ea came gɔme na unto fia Nebuchadnezzar in the Nebukadnezar me la days of those kings, le in fia the mawo days ŋɔli la of those ebe le kings. fia mawo ŋɔli Babylon, la Medo-Persia, dziƒo ƒe mawu and fia mawo ke fia fia Greece kawo ye and nye Rome. Babel It fia, says, in the Media days fia, of those Hela kings fia shall kpakple the God Roma of fiawo ebe heaven fia mawo set up ŋɔli a la kingdom which shall never ebe dziƒo be ƒe mawu la destroyed. It aɖo will be fiaɖuƒe aɖe full anyi and si final matsrɔ̃ and gbeɖegbeɖe o forever. It shall eye never eƒe be fiaɖuƒe destroyed, and mayi the ɖe dukɔ kingdom bubua shall not be ɖeke si me led o. to other Mayi people. dukɔ bubu aɖeke si me o. Babylon led the kingdom to Babel Medo-Persia. ba be be And be be Medo-Persia led fiaɖuƒea the kingdom etso eye for, eh, for Greece. And Mediatɔwo va Greece xɔe led the eye kingdom Media to fiaɖuƒea hã dzo Roman, to the eye Roman eh, Empire. But Helatɔwo this va one, xɔe the Helatɔwo kingdom hã of dzo Christ eye coming, nu ka shall not be eh, Roma led to fiaɖuƒea va other xɔe people. vɔ eya ya It ɖe shall fiaɖuƒe break ya ya in pieces ebena and ɖe consume mayi dukɔ aɖeke si me o all ke these agbã fiaɖuƒe kingdoms mawo katã and shall stand agbã wo forever. ke The eya ŋutɔ kingdom of anɔ anyi Christ will tegbee. stand Hallelujah! forever. Kristo ƒe All fiaɖuƒea the magbã kpɔ gbeɖe kingdoms o. now, they Fiaɖuƒe yiwo cannot katã le stand fifia, forever. womeyana anyi ɖaa o After ɖe. a few years, Womedzana this anyi one ɖaa o. goes, another Ne one eƒe comes ɖe va yi in, koa, wonu and va yina, even that bubu la one that va. comes in, Ne e, he e, will game as ɖe va well yi is koa, going to emɔ va leave yina, his bubu time va is na. coming to an end. He will leave another Woawoe one yawo la coming. va When adzoe ava Christ adzo comes in, vɔ Kristo he'll ya be ne there va forever anɔ and anyi tsɔ yi ever. And his ɖaa. kingdom Yeƒe will not be fiaɖuƒea led to ebe other people. Look at ebe verse mayi ame 45 aɖeke si there. me o. In Keke verse blaene vɔ 45, it atɔ̃lia assures us elabena as e much ekpɔ as thou ekpe aɖe sawest that ekpɔ the ekpɔ ekpɔ stone efia ne kpɔ was ekpe aɖe cut si ke out ame ƒe asi of the meda o la mountain without ege tso hands, dzi and va that gbã it gayibɔ break in pieces the akɔmli iron, ekple the etu brass, and the klosalo kple clay, sika la and the silver, and the eye gold, the great ebe Mawu God gã lae of ɖe heaven nu si has made gbɔna it known to gbaɖegbe the king la dzɔge that dzɔdzɔge la fia what efia shall come la to nu pass si ke gbɔna hereafter. e, The dream gbaɖegbe la is Mawu certain, ɖe the fiae interpretation eye esia nye thereof is edrɔ̃e sure. yi I ke pray Daniel you'll ɖe be on gɔme the na side fia of medo gbe ɖa be Christ. Míwo míanɔ Kristo ƒe akpa dzi. Ne míele gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fiaɖuƒe me, be le gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe hamea, nɔvinye, ate ŋu kpɔ viɖe ɖe tso gbɔ ya lo, nu wluiwluiwo, sika ɖewo, klosalo wluiwlui ɖewo, ate ŋu akpɔ ega yibɔ vi ɖe loo, alo etu vi ɖe, alo anyikɔ vi ɖe tso gbɔ. Vɔ nu mawo katã ava gbã, wo katã va tsrɔ̃, elabe yi ke nèle Satana ƒe akpa dzia, eda xoxoa, Abosam yɔna be Satana. Nenye be eve le egbɔa, nɔvinye, tsi teti hã bena nàtsɔ afa ɖe dzi hã, màkpɔ ɖeke ŋutɔ afa ɖe wò dzi o. Ta Kristo le yɔwòm be, Miva gbɔnye, mi ame siwo katã le agbagba dzem tsi kɔ ɖe mia ŋu la, mana mi gbɔdzɔe. Nu si ke na wòxɔe nye be ɖe tsɔ agbe wò nɛ, tsɔ agbe wò na Yesu, tsɔ agbe wò nɛ, eye mègahe ɖe megbe o. Ebe, Yɔ Aƒetɔa esime ke miakpɔe, midzii esime ke wògale gaglãgbe. Ame vɔ̃ɖi neɖe asi le eƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋuti, eye netrɔ tame atrɔ ɖe Yehowa ŋu, elabena etsɔa nu vɔ̃ kena geɖe, eye atrɔ wò nɔnɔme, atsɔ ŋusẽ ana wò be nàtrɔ zu Mawu vi, ame si ke trɔ dzime dze Yesu yome, eye ne Kristo va aɖu fia la, aɖu fia kpakple tso mavɔ yi ɖe mavɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ nam sese le radioa dzi ɖa bena, Amen. Look at point number three now. Number three is the termination of the times. Azɔ míakpɔ nu tɔ̃lia yi ke nye dukɔwo alo trɔ̃subɔlawo ƒe game si ke woɖo anyi na wo. Woɖo anyi na wo Luka ƒe agbalẽ ta blaeve vɔ ɖekɛ kpukpui blaeve vɔ ene. Luka blaeve vɔ ɖekɛ kpukpui blaeve vɔ enelia. Egblɔ bena eye wodze yi nu eye woɖe wo aboyo yi ɖe dukɔwo katã dome eye trɔ̃subɔlawo ekpea trɔ̃subɔlawo la tu afɔ Yerusalem dzi hala se esime ke woawu trɔ̃subɔlawo ƒe woawu trɔ̃subɔlawo ƒe ɣeyiɣi la nu. Eye miakpɔ be anyigba blibo la katã dzia, trɔ̃subɔlawo tso kaka ƒe akpe ɖeka lɔfa asieke blane vɔ ɛ ɛ tso eƒe blane vɔ atɔ̃lia me kakakaka va kɔ ɖe egbegbea. Wobe ɖe wodza va lé dukɔwo kluvie. Ebe Yesu gblɔ bena woagbã Yerusalem eye trɔ̃subɔla to afɔ edzi. Mia ŋutɔ mele kpɔ ma. Mekpɔ ʋiʋli yi ke le Yerusalem be anyigba dzi egbea azɔa. Yerusalem be dua azɔ egbea womɛ ɖe be trɔ̃subɔlawo xɔ akpa ɖeka be yewotɔe eye Yudatɔ abe gbe ɖe yewotɔe. Biblia bena wole mɔ katã wɔ ge va se ɖe esime ke woawu trɔ̃subɔlawo ƒe ɣeyiɣi la nu. Eye nenye be fiaɖuƒe vovovo mawo yiwo katã nɔ anyi, sika fiaɖuƒe ke nye Babel fiaɖuƒea nu ava yi, Hela, Medio, Mediatɔ ƒe fiaɖuƒea nu ava yi, yi ke nye klosalo, eye akɔbli ƒe fiaɖuƒe yi ke nye Hela fiaɖuƒe mawo, fiaɖuƒe mawo katã nu gbɔna yiyi ge la fiaɖuƒe vovovo mawo katã kaka va kɔ ɖe egayibɔ be fiaɖuƒea alo fiaɖuɖu yi ke nye Romatɔ ƒe fiaɖuƒea. Le ema katã me la, game li eye trɔ̃subɔlawo hã gbɔna wotɔ wɔ ge. Wo ka wo gbɔna wotɔ wɔ ge eye Kristo ava va eye Israel le Romatɔ ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ, Romatɔwo wuiɖekɛ kpekpeli blaeve vɔ evea, ebe Israel blibo la katã akpɔ ɖeɖe nenye be trɔ̃subɔlawo ƒe gamea alo ɣeyiɣia nu va yi vɔ la. Azɔ ŋusẽ mɔ yiwo katã le kpatse na Israel la, ebe wo katã nu ava yi eye Kristo ɖeka, Yesu ɖeka, eya ko míakpɔ, elabe ye nye míaƒe Ɖela, ame si ke kɔa mía ŋuti, tsɔa gbɔgbɔ kɔkɔe dea tsi ta na mí. Eya nye ame si ke nye fia si ke le mɔ dzi gbɔna, eye anɔ fiaɖuƒe ya me loo, manɔ eƒe fiaɖuƒe ya me loo. Gblɔe na ɖokuiwò. Trɔ̃subɔlawo ƒe ɣeyiɣi yi woɖo anyi na woa, míakpɔe le ɖoƒe ame etɔ̃ me. Nu gbãtɔ, míakpɔ nuvɔ̃mela ƒe gegeme. Ale wo ale yi wòdza ge ɖo eye enu tɔ̃lia ke míakpɔa Mawu ƒe ame kɔkɔeawo ƒe ɖeɖe yi ke ava na wo. Míakpɔ gege kpakple fɔɖiɖi yi ke ava nu vɔ̃ me la dzi. Daniel ƒe agbalẽ ta adrelia kpekpe ame wuiatɔ̃. Ebe ɖe nye Daniel la, nye gbɔgbɔ tsi dzi le menye gɔ be etɔtɔ le menye eye nutega si mekpɔ la do ŋɔdzi nam kpekpe ame wuiade. Ebe mete ɖe ame siwo tsi tre ɖi la dometɔ ɖeka nu. Mebia nyae le nu siwo katã, nu siawo katã nu tsitotsito eye wògblɔe nam ke ɖe nu siawo gɔme nam. Kpekpe wuiasiekelia ebe emegbe mebia nyae tsito le ao ebe mebia nyae tsito le lã enelia si ke to vovo tso lã bubuawo katã gbɔ. Ŋɔdzi kpakple vɔvɔ̃ le enu. Eƒe aɖuwo nye ega yibɔ. Gaŋlɔ be o. Be kpɔtsia, a yi ke nye ega yibɔa, e, ebe egbɔna enu gbã ge afanya mamlɛawo kple afɔ. Kpikple blavelia, ebe edzo amewo, edzo ɖekaɖeka amewo siwo le, e, e, le eta la, wonye eye wo ame etɔ̃ tsu le wo nɔewo nu kple dzo bubu si to eye ŋkuwo le enu, eto nu si ke gblɔa enya gãgãwo eye nya gãgãwo ɖe Mawu ŋuti busunyawo eye wololo wu bubuawo la nu. Elolo eye wòdo ŋɔdzi. Edo vɔvɔ̃ na nɔviawo le eƒe ɖekɛlia. Ebe meɖo ŋku anyi kpɔe be tso keme awɔ aʋa kple ame kɔkɔeawo eye woaɖu wo dzi vevɔ tɔ̃lia. Ale wogblɔ enye si. Lã enelia le fiaɖuƒe enelia me la nye nye ge le anyigba dzi, eye wòato vovo tso fiaɖuƒewo katã gbɔ. Aɖu anyigba blibo la, eye wòafanyɛ agbẽ godzogodzo. Le vɔvɔ enelia, ebe etso ewoawo gɔmee nye si. Woawoe nye fia ewo yi adzɔ le fiaɖuƒe ma me, eye bubu adzɔ ɖe wo yome ato vovo tso gbãtɔwo gbɔ, eye woabɔbɔ efia etɔ̃ siawo ɖe anyi. Abɔbɔ fia tɔ̃ ɖe anyi le vɔvɔ atɔ̃lia, ebe agblɔ nya tovowo ɖe dziƒoʋĩtɔ la nu, eye wòatsrɔ̃ dziƒoʋĩtɔ la ƒe ame kɔkɔeawo. Kristo ƒe futɔe ma, gbegblẽvi lae ma. Ebe aɖo ɖe tame be yeatsrɔ̃ ɣeyiɣiwo kple sewo, eye wòatsɔ wo ade asi, woatsɔ wo ade asi nɛ ɣeyiɣi ɖeka. Elabe miɖe mɔ ƒe se mɔ ŋutɔ hã ɖe akpa ɖeka la, ye ŋutɔ la tsɔ eƒe sewo va, eye ebe woatsɔe ade asi nɛ ɣeyiɣi ɖeka, ƒe ɖeka, eye kple ɣeyiɣi eve, ewɔ ƒe eve, kpakple ɣeyiɣi afã, ewɔ ƒe etɔ̃ kple afã, ƒe etɔ̃ kple afã be nyae le teƒe ma. Le ƒe etɔ̃, aƒe ame adrea ƒe mama me yi ke nye ƒe etɔ̃ kple afã le xaxa gã ŋɔli la, gama le xaxa gã ŋɔli ɖe, se ɖa, se ɖa, nenye be Mawu ŋutɔ meva de asi nuwo me o ɖe, ame aɖeke ŋutɔ maganɔ agbe o la. Vɔ gama mea, hamea maganɔ anyigba dzi o. Hamea ya anɔ yame kpakple Aƒetɔ le gama me eye ame aɖe negblɔ nam le radioa dzi bena, Amen! Nu velia ye le teƒe ya. Nu ka míakpɔ? Eye míakpɔ. Mawu Vi la ƒe gãnyenye kple eƒe fiaɖoɖo. Azɔ Yesu aɖu fia tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Eye ne miekpɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpekpe blaevelia mea, Efesotɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpekpe blaevelia mea, ebena Kristo, esi wòfɔ tso ame kukuwo dome la, ebe Mawu tsɔe ɖo eŋutɔ ƒe nuɖusi me le dziƒo ŋutowo me kple vɔvɔ ɖekɛlia, ebena ame si ke ƒo ta na dziɖulanyenyewo, ŋusẽwo, nutete kpakple aƒetɔnyenyewo katã kpakple ŋkɔ sia ŋkɔ si woyɔna la dzi, menye le ɣeyiɣi sia me ɖeɖe ko o, le ɣeyiɣi si ke le vava ge la hã me. Ebe eye wòtsɔ nuwo katã de eƒe afɔ te, nuwo katã le Yesu te, nuwo katã le eƒe kpɔkplɔ te, nuwo katã le eƒe afɔ te. Ŋusẽ ɖe kpekpe, fiaɖuƒe ɖe kpekpe, ŋusẽ ɖe kpekpe ɖe, wole Yesu Kristo ƒe afɔ te eye wotsɔ eya ke ɖo nuwo katã ƒe ta hena hamea ebe etsɔ nu yiwo katã ƒe ta na hame lea. Aleluya. Eye azɔ enye ta na nuwo katã, na amegbetɔ katã, fiawo katã, na hamea. Eye akpe ne Mawu be menye Kristotɔ la, akpe ne Mawu be menye xɔsetɔ, akpe be menye fiawo dzi fia kple aƒetɔwo dzi aƒetɔ la tɔ. Eye nu yiwo katã le xexea mea anɔ nye afɔ te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabe Filipitɔ ƒe agbalẽ ta eve kpekpe asiekelia gblɔ na mí be, kpekpe asiekelia be esia ke ŋuti hã Mawu do eyama ɖe dzi kakaka eye wòtsɔ ŋkɔ si ke ƒo ŋkɔ katã tɔ la kee. Wotsɔ ŋkɔ si ke ƒo ŋkɔ katã ta la kee kpekpe wolia bena ame siwo le dziƒo kple ame siwo le anyigba dzi nyaɖela ya be le Yesu ƒe ŋkɔ mea, Yesu mía Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ mea, be le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ɖe, yi ke nye fiawo dzi fia kple Aƒetɔ dzi Aƒetɔ ƒe ŋkɔ me la, klo sia klo nadze nu yiwo ŋusẽ yiwo le dziƒo, yiwo le anyigba kple yiwo katã le anyigba te wo katã nadze klo. Kpekpe wuiɖekɛa be aɖe sia ɖe naʋu eme bena Yesu Kristoe nye Aƒetɔ hena Mawu Fofoa ƒe kafukafu. Mawu Fofoa ƒe kafukafu nutɔ̃lia le teƒe ya ye nye nuka? Míaƒo ŋutɔ ku ɖe katutu kple yi ƒe mamlɛtɔ yi ke li na ame kɔkɔeawo. Katutu kpakple yi ƒe yi ke li na ame kɔkɔeawo gbɔ va Daniel ƒe agbalẽ tame adrelia me. Kpukpui blaeve-vɔ-velia Daniel tame adre kpukpui blaeve-vɔ-velia ebe mlɔeba la, amegãɖeɖi la lava eye wòatso afia na dziƒoʋĩtɔ la ƒe ame kɔkɔeawo eye azã de be ame kɔkɔeawo naxɔ fiaɖuƒe la, naxɔ fiaɖuƒe la, ame kɔkɔeawo naxɔ fiaɖuƒe la. Haleluya! Ame kɔkɔeawo ɖe, ame menye megbedelawo lo, ame kɔkɔeawo menye vi bubuwo o, ame kɔkɔeawo yiwo nye Mawu viwo, ame yiwo le Kristoa gbɔ, le Kristoa me, yiwo le egbɔ kaka va kɔ ɖe nuwuwu ɖe. Ebena medo gbe ɖa be nàxɔ fiaɖuƒea. Mebe nàxɔ fiaɖuƒea loo. Kpukpui blaeve vɔ adrelia, blaeve vɔ adrelia, ebe woatsɔ fiaɖuƒe la, dzeɖoɖo, fiaɖuƒewo ƒe ŋusẽwo yiwo le dziƒo blibo la te la, ana dziƒovitɔ la ƒe ame kɔkɔeawo ƒe dukɔ. Eƒe fiaɖuƒe anye fiaɖuƒe mavɔ, eye dziɖulawo katã asubɔe ahaɖo toe. Ame aɖe negblɔ nam bena, Amen. Azɔ mía aɖu fia kple le gama me kple Kristo. Nu ka dzɔ azɔ? Afifi ɖe, nu kae le dzɔ? Nu kae le dzɔ egbe o? Nɔnɔme nu kae le dzɔ egbe o? Nu kae nye mía tɔ? Nu kae nye míaƒe gomekpɔkpɔ? Romatɔ ƒe agbalẽ, tame wuiade, maxlẽ kpukpui blaevelia na mi. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta wuiade, kpukpui blaeve. Ebe ke ŋutifafa ƒe Mawu la agbã Satana ɖe miaƒe afɔwo te gudugudu loo. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuveve nenɔ kple mi katã. Meke le dzi mɔ ƒe amenuveve ŋdzi ka nyi ya o. Meke be yeaxɔ amenuvevea le ŋdzi ka nyi ya o. Medo gbe ɖa be amenuveve ma yi ke tsɔ exɔxɔ tsɔ va na mi be wòle nu fiam mi be míagbe Mawu mavɔ mavɔ, míanɔ agbe le keke sia me le Mawu sosroɖa mea. Medo gbe ɖa be amenuvevea fiflae, fiflae ŋutɔ hã lo yi ke nèle se Mawu nya ya, amenuvevea nesu asiwò ye ŋutifafa Mawu la agba Satana le afɔwò te gudugudu loo. Dɔlélea woagbẽ le afɔwò te. Viviti me ŋusẽwo woagbẽ le afɔwò te. Eye gbɔgbɔ vɔ̃wo katã ƒe ŋusẽ ɖe, oo, woagbẽ le afɔwò te tso ne nàzɔ wo dzi. Kpɔ ɖa, mena ŋusẽ mi. Ebe mena ŋusẽ mi be miazɔ dawo kple dziɖegbewo kple ketɔ la ƒe ŋusẽwo katã dzi. Naneke tɔ meli ke la wò vɔ̃ mi o, elabe ŋutifafa ƒe Mawu la agba Satana le nya be afɔ te godogodo loo. Ke nu azɔ ɛ, eye nàƒo nuƒo ne Mawu, elabe Kristo le mɔ dzi gbɔna. Kristo va ɖo. Kristo ƒe fiaɖuƒea ava. Fiaɖuƒe ya anɔ anyi aɖu fia ɖe nu sia nu yi ke le xexea me dzi. Nu yiwo katã nèse kpɔ, nu siwo katã nèkpɔ kpɔa, Kristo aɖu fia le nu mawo katã dzi, eye mí malala va se ɖe gama me vɔ egbe xoxoxo ŋutɔa, ŋutifafa Mawu la kpɔtɔ le mía gbɔ fiflae. Agba Satana le míaƒe afɔwo te godogodo. Ke nu ne nàdo gbe ɖa na Aƒetɔ la, bia amenuvevee. Ɛ̃, menye be èdo dzi se mawunya, nɔvinye, gado dzi nàdo gbe ɖa ale be nàxɔ ŋusẽ, nàxɔ atsekpakpa. Do gbe ɖa vevi ɖe ne ŋdi kanye ya ke nu. Ame sia ame netɔ anyrawɔwɔ le gbedodoɖa me. Do gbe ɖa kpakple ŋusẽ kpakple dzoxɔxɔ be Aƒetɔ la negba Satana le afɔ te godzogodzogodzogodzogodzo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Atsekpakpa yi ke Mawu na wòa ɖe, ɖe mabia wòanye tɔwòa? Nugbe yi ke Mawu do na wòa ɖe, ɖe mabia wòanye tɔwòa? Ebe yena mi ŋusẽ la. Ebe ŋutifafa Mawu la ŋutɔ la gba Satana le wò afɔ te godogodo. Agba Satana kple eƒe aʋakɔwo. Biae ŋugbedodoa tɔwoe, ŋugbedodo ya tɔwoe, elabena míawo yiwo nye tɔwo la, mía aɖu fia kplii to dzɔdzɔenyenye me. Nu vɔ̃ maɖu fia ɖe dziwò o, dɔléle makpɔ ŋusẽ ɖe dziwò o, viviti me ŋusẽwo katã makpɔ ŋusẽ ɖe dziwò o, eye míawo míaɖu fia kple Kristo le agbe ya me. Eye ame si, ame si ke ebe ne ame si fɔ Kristo ɖe tsitre ƒe gbɔgbɔ le mia me la, agbɔ agbe miaƒe ŋutilãwo eye miaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo, lãmegbegblẽwo katã anɔ miaƒe afɔ te. Xɔe se, tɔnɔ Aƒetɔ me xɔe se, ŋugbedodoa, tɔnyee, nyagblɔɖi le gblɔ dzinyea, tɔnyee. Do gbe ɖa be nànɔ agbe dzɔdzɔe, agbe kɔkɔe, eye na aɖu dzi anɔ dziɖuɖu ƒe agbe. Ne Kristo ava ɖu fia la, aɖu ŋusẽwo katã dzi le anyigba dzi la, aɖu fia kpakplii. Do gbe ɖa nɛ be nàte ŋu ado dzi va se ɖe nuwuwu la, elabe ebe nu vɔ̃ ƒe agbɔsɔsɔ ta ame geɖewo ƒe lɔlɔ̃nu na Mawu la aɖe ɖe. Vɔ ame si ke ame si ado dzi, ado dzi va se ɖe nuwuwu la, eya la kpɔ ɖeɖe. Eya la kpɔ ɖeɖe. Eya ta nyabiase nye bena, ekpɔ ɖeɖea? Etrɔ dzi mea? Ɖe wotsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽa tsɔ de tsi ta na woa? Ɖe Mawu ƒe ŋusẽa le dziwòa? Ebe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ le mia dzi va ge. Mianye ɖaseɖilawo le Yerusalem, le Yudea, va se ɖe anyigba ƒe mlɔenu ke. Do gbe ɖa kpe gbɔ be ŋutifafa le mia kple Mawu dome. Kpe gbɔ bena Kristo ƒe dzɔdzɔenyenye, kɔkɔenyenye le mewò eye gbɔgbɔ kɔkɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ le wɔ dɔ le agbewò me. Eya ta ziɔ ɖe Aƒetɔ la nu azɔ eye nàtɔ na Aƒetɔ la bena yeƒe ŋugbedodo katã. neva me le eƒe agbe me, ye be nyagblɔɖiwo katã naɖi ye ŋuti. Do gbe ɖa be wò hã nèle Mawu ƒe ame tiatiawo dome, yeƒe ame kɔkɔeawo dome, eye na anɔ dziɖulawo dome va se ɖe ŋkeke mamlɛtɔ la dzi. Amen. Ame aɖe agbate ŋu agblɔ nam be sesre be amen woe ya. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma mea, meda akpe na wò ɖe ɖeɖefia si ke míegaxɔ ŋdikanyia ta bena Kristo si ŋusẽwo katã le, ye si atsekpakpɔ katã le, ye si ŋusẽwo katã le, ye keke sia me ƒe fiaɖuƒewo katã anɔ yebe kpɔkplɔ te. Míeda akpe be mí míenye gomekpɔlawo le wò fiaɖuƒea me fiflae. Medo gbe ɖa be nàna míanɔ wò fiaɖuƒea me va se ɖe nuwuwu, ale be ŋkeke mamlɛtɔ ma dzia, ewò Kristo, ne ava ɖu fia la, míaɖu fia kpakple wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be míawo ŋutɔwo fiaɖuƒe wuliwuliwuliwo, teƒe wuliwuli yiwo katã míele, Aƒetɔ ŋutɔ yiwo katã me míele la, na mí ŋusẽ be míaɖu wo katã wo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ fiflae ɖe, medo gbe ɖa be nu vɔ̃ maɖu fia ɖe ame aɖeke dzi o. Medo gbe ɖa be dɔléle maɖu fia ɖe ame aɖeke dzi o. Medo gbe ɖa, medo gbe ɖa be gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke maɖu fia ɖe ame aɖeke dzi o. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be zã kple keli, míawo ɖekae li o, míele tsɔtsi o, fika ke míanɔ o, nu vɔ̃, Satana, mi maɖu mía dzi o. Mía tɔe nye dzeɖoɖo, mía tɔe nye ŋusẽ, mía tɔe nye ŋgɔgbedede, míawoe la nye agbo ɖe nuwo katã dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be nenye be míanɔ dziɖuɖu ya kpɔm ŋkeke sia ŋkeke, kwasiɖa sia kwasiɖa, dzinu sia dzinua, Aƒetɔ ne ŋkeke ma yi ke dzi Kristo ava le eye ame kɔkɔewo anɔ zɔzɔm, anɔ gegem ɖe dziƒo gboa me la, nɔvinye nyɔnu ma anɔ amewo dome, nɔvinye ŋutsu ma anɔ amewo dome, nye ame anɔ amewo dome, me sia me, nye ame yiwo katã le ɖo tom gaƒoƒo ya me le radiowo dzi la, mía katã mía anɔ ame kɔkɔewo dome age ɖe dziƒo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔdzɔgbɔdzɔ, ƒotagba nadzo, elãme gbegblẽwo katã mi ƒotagba miadzo, tsakatsakɔ katã mi ƒotagba miadzo. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be mía dometɔ ɖe sia ɖe nanɔ tsitre eye nu yiwo katã me la, míawu dziɖulawo glo to Kristo ame si ke lɔ̃ mí la dzi. Mebia be dziɖuɖu ƒe ŋusẽ ya nekpɔtɔ nekplɔ ame sia ame ne míanya ɖu fia. Yi naɖu fia, mebe ɖu fia ɖe xaxawo yiwo katã le va dziwò la dzi. Aƒetɔ ƒe amenuvevea nedo agbogbo ɖe dziwò, nedzra wò ɖo be màdze anyi o. Ne Kristo ava, ame kɔkɔewo anɔ zɔzɔm. Mawudɔla be, Kpɔe ɖa la, kpɔ nyɔnu ma ɖa la, ewɔe la, kpɔ ŋutsu ma ɖa la, eva ɖo la, eva ɖo la. Aƒetɔ, ye míaɖu fia kpakple wò tso mavɔe ɖe mavɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, wò yayra yawoa ɖo kpe dzi le ame sia ame ƒe agbe me. Le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma dzi ye medo gbe ɖa le. Ça va Tu es là le soir Pour le début, si tu peux nous assister.